Khatungnai le soi pho no laruhmai ou, rangkho poicha. Khaoh bai chung hahsing khe, khe taklai bosi saisi ni bosi kholpheh keha mani bsing yo chung chi yo keha ma maisingmo sing khe, lakha ha saisi kurtham saisi chai rzaktham kurbroi khaohba. 168385. 1,68,385. Taklai khe maising ou, semai suh chung bang ya. Khe khakchang sing yo khe, saisi kurtham saisi noi rzaha kurtham singruk sanghni za sombruk. 62,160. Taklai yo khe maising ou. Roibar kuaremo chanda saisi kurtham chingnoi saisi ba ponchai khaudouh. Sing sari sanghni zanga somnga parok. 72,556. Taklai yo khe maising ou. Khe manoi baoh yagmo, manoi baohmo sing khe saisi skuh kholpheh ba. Saisi skuh kholpheh ba. 9,025. Sangkua le somhni panga. Khe mai mchom tuisamo nching ye chung phalkhouh ye rang maisingmo ma khe, lakha ha saisi kurbroi saisi tham rzaba kurthamchi khauskuh. 1,83,579. Nuai khat singriat sangthum zanga somsari le pahkua. Taklai bsing yo khe bo mai mchommo maisingmo ma. Hing khe joma wo, taklai yo chung rang joma wo khe bo suh ni total wo mai rang maisingmo khe, lakha broi saisi kurbroi chi saisi ba rza sning khaohba. 4,95,705 rupees. Nuai li singkua sangnga zasari le chenga. Taklai yo khe chung maising ou. Khe chung spái hihmo tongphi ou. Spái hihmo sing khe Synod. Bo Synod wo chung rang rikhlai hihmo ma. Synod wo chung taklai yo rang ma rikhlaimo Pathianram, Ramthar, Buhtham, khe bo kuaremo chanda chung maikhlaimo khe lakha noi saisi ponchai saisi broi rzangnoi kholphehchi khaohbroi. Nuai hni singnga sangli zathum, zahni somthum pali. 2,54,234. Bo khe Synod wo chung rang maikhlaimo. Hing khe nouhsingkho wo chung spáimo ma sing khe, saisi, lakha noi saisi chibroi rzaktham kholpheh, kurtham khaohchra. Nuai hni singkhat sangli zathum somsari panga. 2,14,375. Bosuh khe chung nouhsingkho wo mangmo ma, nouhsingkho nching ye chung spáikhouhmo ma. Generator paimo tma tma joto suh chung boro wo spáikhlaimo ma. Joma wo chung taklai bo songnoi yo spáimo sing khe, lakha broi saisi kurtham saisi chai rza douh khaoskuh. Joma wo taklai yo chung spái hihmo khe, lakha broi saisi kurtham saisi chai rza douh khaoskuh. Nuai li singruk sangriat zaruk le chengkua. 4,68,609. Bo khe chung taklai bsing yo spái hihmo ma. Hing khe rang bara chini yo tongruhmo khe saisi kholpheh sning kurbroi khaochidouh. Singhni sangsari somkua le parok. 27,096. Bosuh khe chini rang bara mairuhmo taklai ni. Hing khe semai ni Bosi 2000 bosi kholma ni rang kcham tongmo ma khe 2941650. 2991650. Bo khe semai ni rang kcham chini yak wo tongruhmo ma. Abo no dalao sing khe, taoh khe taoh wo chini yak wo tong ye tongmo ma khe 381726. Chini yak wo tong khou, 3187646. Bo khe chini in hand wo tongmo ma. 3,18,746. Bo suh khe chini yak wo tong khou. Hing khe Christmas bai bosi kta ni chanda. Tini jora wo chung bosi kta bai Christmas ni chanda maisingmo ma khe 1320300. 72300. Bo khe chini Christmas bai bosi kta ni chanda maisingmo ma ongphi ha. Hing khe Christmas sungha wo chung spái hoihmo ma khe 1389440. 6888 chung spái hoihmo ma khe. Hing khe bo kumthar ni baoh panda wo tre le bsa tongnai, abo le bo chung chanda tuisamo ching le 10,000 bo re chouh se tong si ou chini rang le. Bosi kta chama le 10,000 something se chini yak wo. Abo bai khe se chini mondoli poicha bsa hahsing phinang no bo se yak wo tongmo ching ye chung ma rikhlai phi nai. Khe aboro wo joto suh prize pehnaima, joto suh pehnaima pho pah ha chung aro ching se uchih ha thanng phi nai. Abo dei rao pho chung simai sing khe ham nai. Hing khe bo Russia samchumo taklai khe lockdown joto suh ong thanngmo ni baoh panda wo chung joto suh rangkhau poicha pho semai ni bai taklai ni compare lai ha sing khe, semai ni no souhmai ya khe ongmo ma pah ha se semai ni no souhmai ya. Bo chi yo kema ma pho semai le 170,000 ka ou, taklai khe 160,000. Khakchang sing pho semai khe 720,000, taklai khe 620,000. Roibar kuaremo chanda. Bo khe sisa taklai haba ka ou, 720,000 ka ou, semai khe 550,000. Mui phalmo wo sisa ka ou, 9,250 ba, semai khe 5,500. Khe maimchom wo khe 180,000, taklai wo khe 183,000, semai khe 160,000. Maimchom wo le taksi sa le ka le kanai, taklai yo pho mai sing khe tre phalmai ya pho. Ma drum thaiha tui ta tin thing tong pho bai aro saisi noi tham rao le tre tong pho nai nai, amo ba panda wo chung boro wo report so khe mai ya pho, painai kroi kho bang bo panda wo. Semai bai baha tui tang pho tong maimchom rao wo le. Hing khe chung spái khlaimo khe semai slái taklai bang ou. Semai le 4,54,000 sei, taklai khe nuai bo 4,60,000 chung thak ya spái ou. Ami chung spáimo ma se chini expenditure se churuh churuh khe ong tong, jang mai singmo rang khebu kom ong mi, chini jang in hand balance pho no sa kom ruh ong ruh ye chung sila mai sing khe ham nai. Khe ada brouh ha le mondoli ni poicha gbangma mami bar khe DC ni sung pai tong hing pho no choungmai khna. Mai sing khe chung bo mondoli ni poicha bar khe tuisama toimo mani o pho chung gbangma tong ou. Pah ha le sipai ya ong nai, ada le chá ye nung ye khui ni hing pho no choung ye mai khna, are pho chung bo le Isor ni manoi bai ye chung are, keha pho wang tring khe le chá le hingmai ya. Nang chung buskang wo bekhe haba kame nai, boro ni jodi se chung baira ye boro para ma tong ya thing pho, je thing zaga wo chung tong pho, chini Isor ni kuare nouh bahchanai baoh panda wo, bo rangkhau poicha le je thing yo pho souh nai, hing ya bo no chung silamai khe, chini jan jan personal ni zaga wo le bo rang le chung hmangmai ya, use khe mai ya ong nai, ong nai hing ye chung joto ha chounglaimai sing khe ham nai. Nang phuh pho chung je thing chung zaga wo thanng, aboro zaga se bini ware nouh bahchanma bini ha ware nai baoh panda se bo rang le chung ma souh nai hing ye chung chini khathoinai rao pho si ye lamai sing khe ham nai hing ye sisa ma kchaihphi mi sei. Hing khe mma rao ni sakhna phira na, mma rao ni taklai bosi saisi ni bosi khe keha mani brao ni borsa wo ni rang maisingmo ma khe lakh khaha saisi kholpheh broi rzaba kurbroi chi khaubroi. Nuai khat sing hni sangli zanga somkua pali. 1,24,594. Brao sphái hingmo sing khe saisi kholpheh keha rzachai kurtham khauba sing hni sangkhat zaria somruk panga. 21,865 brao expend khemo sphái hingmo khe. Khe brao ni yak wo tongmo seha saisi khol kurbroi chi. Lakh khaha saisi khol kurbroi chi. Nuai khat sang hni le somkua brao ni yak wo tong khou. 1,20,090 rupees. Bosuh khe brao ni yak wo tongmo ma. Hing khe taklai bosi saisi noi, bosi, sema khali bosi saisi noi kholpheh noi mani baoh panda wo brao tuithenai OB saikhouhlaimo tongphi ou. Brao ni tuithenai nai OB sing khe chairman baoh panda wo Mchoi Bangal Joni ong nai, vice chairman wo sing khe Mchoi Hemarung ong nai, secretary wo sing khe Mchoi Larampari ong nai, assistant secretary wo khe Mchoi Joudinpui ong nai, treasurer wo sing khe Mchoi Sadhuboti ong nai, financial secretary khe Mchoi Lalbotchai ong nai. Khe brao ni committee member khrouhchingnoi kaphi ou. Kehama Mchoi Jorimi, kenaima Mchoi Nakaoma, kethama Mchoi Siami Chorkhi, kebroima Mchoi Joumithangyi, kebama Mchoi Sasonboti, kedouhma Mchoi Sorbola, kesningma Mchoi Ponchoti, kechaihma Mchoi Biakmoyi, keskuhma Mchoi Banalphaki, kechima Mchoi Si Thandami, kechisama Mchoi Thahsorung, kechingnaima Mchoi Parmoyi. Bo brao khe committee member rao se. Khe bo, khe khali ni baoh panda wo joy yo ni tei bidi. Khe joy rao ni brao sisa le tong thang klái ou. Khe joy rao ni sisa khnaphi na. Taklai borsa wo brao rang mai, bo maisingmo ma khe saisi kholpheh chi, saisi ba, zaba, khauba. Singthum, sanga, zanga le chenga brao maising ou. Hing khe semai ni rang cham tongphimo tong ou, saisi kholpheh ba, rzangnoi, kurnoi, khauha. Singni sanga, zani somli pang, pakha. Boro brao dalo khe singrok sang, singrok sangsari zali le, somli le parok nai brao ni pucha. Khe boro brao sphái hingmo expenditure khe saisi kholpheh chra, ano, saisi kholpheh chra rzabroi. Singthum sanga zali brao spháimo khe. Joma wo brao ni yak wo tongmo khe saisi kholpheh ba rzaktham kurnoi khaudouh. Brao ni yak wo tong ou. Singhi sanga zathum somli parok brao thing yak wo tong ou. Hing khe khali bosi kta ni baoh panda wo tuithenai rao sing khe leader wo Mchu Lal Engmoya, assistant leader Mchu Sila Rindika Sungkha, general secretary Mchu Fredrik, assistant secretary Sikhla Khumali, treasurer khe Mchu Ramboli, financial secretary khe Mchu Malsom Juala. Juaing rao pho sa haba ka tong khou. Khe chini jang mondoli ktor khaoh bai di, khnaphi sing khe hamnai. Namo namo par khna khaoh thanng na. Ta khali baoh panda wo bosi saisinoi bosi kholpheh mani baoh panda wo chini mondoli tuithe tuidulnai joto suha miya khirao chung committee khe ye chung salai ha. Abo dei khe chung salaimo dei chini moyol pastor bai joto suha salai ye chung onglaimo dei khe ye taklai no ha bo buskang bosi saisinoi bosi kholpheh mani tuithenai OB rao le bai committee member aboro joto suh rao le kcham kcham no uchih ha chung tang ye tongphi ra naima hing ye moyol pastor bai khe ye samo dei khe chung abo dei khe uchih ha kcham kcham chini tuithenai rao le ongphi nai. Hing khe aboro wo chung brouh kalai ya wo post bukcha tongmo wo chung uchih ha ma staulai ou, abo post bukcha khe secretary post bukcha keha ong tongmo ni baoh panda wo secretary wo khe mchu Silarindika ang secretary wo khe ang ha. Khe soinai steh assistant secretary ni baoh panda wo khe keha lasimo tongphi ou, abo khe mchu Lalrindika Sadungpha, bung khe assistant secretary wo nai man khe lasiphi ou. Hing khe committee member ni baoh panda wo brouh taklai khe khrouhtham lasinglai phi ha. Kehama mchu Elka Nusoi, kenaima mchu Rintluanga, kethamma mchu Lalrindika. Bo brao khe committee member taklai yo ta chung ma lasingmo ma ongphi ha. Khe khali ni baoh panda wo juaing rao no nainaima ni baoh panda wo houhgra songmo juaing rao pho houhgra kta taklai bo khali baoh panda wo chih ri yagphi ha. A juaing rao ni houhgra ni baoh panda wo khe mchu Laldinpuia, bung khe juaing rao ni advisor ong ni baoh panda wo mchu Laldinpuia. Khe mma rao ni, broi rao ni advisor uchih ha kta, brao no song ye ri yagphi ha. Broi rao ni advisor ni baoh panda wo saikhouhmo sing khe mchu Ronjita, bung khe broi rao ni advisor ongphi nai. Kta se douh cham ya, pah ha kta se. Bosi saisinoi bosi kholpheh kenoi mangtham bai ye. Kehama le tini hor se kathaoh ha. Kenoi mangtham mi kha, bo nai ching khe kta tre le pah ha kta se ma. Brouh ta pah kta se kcham le kroi douh. Hing khe bosi saisinoi bosi kholpheh kenoi mani panda wo Sunday School Superintendent houhgra rao ni ong ni baoh panda wo khe uchih ha semai ni kcham Upa Sidar Thana bung ong ye tongphi nai hing ye songlai ha. Khe chraiha rao ni baoh khaoh bai Assistant Superintendent ong ni baoh panda wo khe mchui Lalbuatsai, bung no Superintendent khe song ha. Khe Secretary Sunday School houhgra rao khaoh bai soinai Roibar ni soinai baoh panda wo khe houhgra rao khaoh khe mchu Lalengmoya ong nai. Khe chraiha rao khaoh bai khe semai ni kcham uchih ha mchu Fredrik bung phi nai. Khe khali houhgra rao ni Sunday School master ni baoh panda wo brouh khrouhba saikhouhlaiphi ha. Aboro phungnai baoh panda wo kehama Upalal Thokjuala, kenaima mchu Elkan Usoi, kethamma mchu Arladong Rena, kebroima mchu Bruno Msa, kebama mchu Sila Rindika. Brao khe Sunday School master ong nai. Khe chraiha rao mthaoh bai, chraiha rao ni master mani baoh panda wo taklai yo khe brouh kom mthaoh baoh panda wo, chraiha rao kom baoh panda wo department ketham khe ye brao hinglai nai. Department songtham khe beginner, primary, junior khe ye brao department khongtham, inter bai senior le skang ching kroi ba. Inter le semai rao le tong, are pho bosi baohlai yo khe hahsouh ya khe ongpai thanngmo ba panda taklái khe kroi khe ye chung khe tuilai ha. Bo beginner department le brao semai chung song le ri le ri are pho. Choungmo dei khe brao hinglaimai ya ong ba panda wo se. Chung matang department song ri pho brao hing ya, abo dei khe ye ada khe phaingpai nai phaingpai ya ong ba panda wo. Chung khuikhlai hoihlai ou. Brao department song la naima master rao le. Spo spo mtui department no arphuh rao chung song le song te are pho brao uang khe nang baoh ye thanngmai sing khe hamnai. Kehama Rinpluanga, kenoima Malsom Juala, kethamma Lalnunpui, kebroima Lalrampari, kebama A Ramliana. Khe boro chung songmo keha mai sing ya to nang phuh abo le tre khe chung song snam ri nai bo department wo ni brouh kaya kho himba ye. Khe bosi khali ba panda wo tuithemai nai bo ware bromo chair. Chair lanai ba panda wo. Tui bo chair lanai ba panda khe taklái le, taklái no phimai kha bo, bosi saisni bosi kholpheh ni mani ba panda wo chair mo naima le chini bo somoi soimo boi rao wo tongmo dei khe ye hapta ksungnoi la saohmung ni je tuithenai le ma tuithe ma hing ye chung aing khathoilai ou, abo panda wo bo bosi ktan ching le hapta ksungnoi ksungnoi je waremo wo bromo tuithenai rao le ma tuithenai hing ye abo chung simai khe hamnai. Khe aboro tuithenai ba panda wo daito mainai rao khe kehama Upa Lalphuak Juala, kenoima Mchu Upa Sidar Thana, kethamma Mchu Ronjita, kebroima Mchu Suboljoi, kebama Mchu Laldinpuia, kedouhma Mchu Silarindika, kesnima Mchu Elka Nusoi, kechaihma Mchu Tingsairai. Bo khrouhchaih khe ware bromo tuithenai rao ong ha. Khe free sermon, kau samai naima. Kau sanai ba panda wo khali bosi saisni bosi kholpheh ni mani kau sanai man ba panda wo yakmar mainai rao khe, kehama Upa Lalphuak Juala, kenoima Upa Sidar Thana, kethamma Mchu Ronjita, kebroima Mchu Suboljoi, kebama Mchu Laldinpuia, kedouhma Mchu Aradongliana, kesnima Mchu Elka Nusoi, kechaihma Mchu Brunomsa, keskouhma Mchu Petera, kechima Mchu Lalengmoya, kechisama Mchoi Joununmoyi, kechingnoima Mchoi Lalbuatsai, kechithamma Mchoi Hemaro. Brao khe free sermon samainai rao. Khe short sermon, kau bara samainai rao khe, kehama Mchoi Sadhuboti, kenoima Mchoi Nakaohma, kethamma Mchoi Jouremi, kebroima Mchoi Malaljoni, kebama Mchoi Joumithangyi, kedouhma Mchoi Rampari, kesnima Mchu Tingsairai, keskouhma Mchu Sebaram, keskouhma Mchu, kesnima Mchu Tingsairai, kechaihma Mchu Sebaram, keskouhma Mchu Horsoha, kechima Mchu Silarindika, kechisama Mchu Lalrindika, kechingnoima Mchu Jouliana, kechithamma Mchu Malsom Juala, kechibroima Mchu Ramboli, kechrama Mchu Silompuia, kechidouhma Mchu Ramdinmoya, kechisnima khe Mchu A Ramliana. Budbar kauma kchaunai rao sing khe taklái yo khrouhsning kaphi ou. Kehama Upa Lalphuak Juala, kenoima Upa Sidar Thana, kethamma Mchu Silarindika, kebroima Mchu Aradongliana, kebama Mchu A Ramliana, Kedouhma mchu Elkan Usoi, kesningma mchu Petera, brao khe Budbar kauma kheonai rao. Khe raisanaima wo le semai ni kcham pah ha, bangmi mung da phopai mi ya, khe taklai yo kta la singmo ma.